Vostè ita mexinas connosciat, ita mexinas fadiat? Deo sa mexina de s'olia e de sa ndi fadia un'atera cosa non mi nd'arregordu. Cussa de s'afumentu? Sa de sa eh giustu, su de s'atzìchidu dai, ecco, ndi fadia duas. E cumenti ddas fadiat, si nd'arregordat? Deu po sa po su dabori 'e sa conca, per esempiu su su culiau, per esempiu, fadia sa gruxi in conca, chistionendu, sa gruxi in conca de su chi fiat mobadiu. E sa fadia fadia narai pregus, eh, cumenti a non timma fillu miu ca gei t'apu biu e afumentau, Afumentau, cera e a timongia, timongia e a cera, cun sa gruxi vera, cun sa vera gruxi, Deu ti torrit luxi, ti torrit luxi e Giuanni cun Matteu ti torrint sa vista. Cussu fut su de s'ogugliau. E poi ddoi fiat su de de s'atzìchidu, no, custa fiat su de s'atzìchidu. Cussu de s'ogugliau inveci cumenti fiat? Su de s'ogugliau non mi nd'arregordu nimancu coment'est chi fiat. Ddu liggiat chi non si nd'arregordat. Nc'est scritu innoi, I pregus po s'ogugliau. Deus e Sant'Antiogu, Deus ti torrit s'ogu, e Santu Pantaleu ti torrit s'ogu. E sa Virgini Maria bandit in cumpangia, fatzat ti fatzat cumpangia, prega-si-ddu tre bortas, chi t'aberrat is portas de su paradisu po intrai anch'est issu in poderi suu, in poderi suu, custu est su de s'ogu. E poi ita fadiat? Preghiat puru? Eh no, ddi bastat custu, fadiat sa gruxi in conca. E su credo no ddu naràt? Si, su credo ddu naràt. Dopu chi apu finiu, dopu chi apu finiu custa preghiera, insaras naràt su credo. E inveci is afumentus, cumenti ddus fadiat? Is afumentus tocat a pigai, custu per esempiu, custu est su de s'afumentu, no? Unu pagheddeddu de de cussu chi portant a scriri de incensu, ca ddu tenia sempri benedixu ca mi ndi fadiat donai sempri unu pagheddeddu, unu pagheddeddu de braxa pagu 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 pagu, una specie de pallittedda pitia Ghetau custu incensu, su incensu sceti ca bogat su fumu, poi deu ddu ponia acanta de sa chi fiat atzicada e ddi fadia sa gruxi e narai pregus de su. E si depiat ripiti? No, una 'orta bastat, si, una 'orta bastat. E poi, ascurtiri, mi at nau una 'orta ca fadiat aconcius puru. E candu capitat, si, a bratzus per esempiu chi si sconciat de si spostai pagu pagu unu nerviu o calincuna cosa, o una gamba, unu genugu, o puru po storciamentu 'e su tzugu, insaras unu pagheddu de ollu, tenia sempri s'ollu santu, candu andà a cresia ndi pedia sempri a su predi, immoi non dd'apu torrau a tenni prus, non ddi andu nimancu E quindi ddu tenia sempri intru a una butighedda, ghetau custa goccia de ollu a unu ratixeddu de cussu piticheddeddu, ndi sciundia custu didu mannu e fadia su gruxi, sa gruxi in conca, candu a s'atzìchidu ti naràt, Deus e Sant'Antiogu, Deus ti torrit s'ogu e sa Virgini Maria bandit in cumpagnia. Prega-si-ddu tres bortas chi t'aberrat is portas de su paradisu po intrai anch'est issu in poderi suu. Cussu fiat su de s'ogugliau. E poi ci fiat su de sa s'atru vecchiu apu nau. E is aconcius fiant narendi a mei. Is aconcius. E quindi ddus fadiat cun s'ollu santu e basta. Si, basta, basta. Fadiat sa gruxi e nca fiat solu, nca fiat propriu, poita ca a bortas segundu su sconciu chi portat, ddi sartat mancai postat unu nerbieddu e sa chi increscit, e sa deu fiat solu e ddu tesinantà beni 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 a frigadura beni beni ligeri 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 finzas a candu si torrat a ponni a postu su nerbiu, poita su nerbiu si pinnicat candu candu si ingollit no, fait una specie de ossixeddu e insaras candu custeddu tesinanta cun s'ollu cussu si sfait si si torrat a postu suu, totu cosas chi insoma Ti faint profetu etotu, a bortas naraus, ma che ca no est berus, e deu mi nd'acatu candu beni genti, per esempiu, ddu tocu ddu tocu pagu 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 diaici ca per esempiu intendu ca su su nerviu est spostau, sa cira de si ponni apitzus de s'atru, e insaras a fortza de ddu lunghi bella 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 aici, de cussu si torrat a ponni a postu. Pregus de su cuiau. Deus e Sant'Antiogu, Deus ti torrit s'ogu, e sa Virgini Maria bandit in cumpangia. Prega-si-ddu tres bortas chi t'aberrat is portas de su paradisu. Po intrai anche stissu in poderi suu in poderi suu. Prega eh cudda era. E su de su po intrai anche stissu in poderi suu. In poderi suu in poderi suu. Dd'apu nau duas bortas. Non timast fillu miu ca gei t'apu biu e afumentau a cera e a timòngia, timòngia e a cera, cun sa vera gruxi, cun sa gruxi vera, Deus ti torrit sa luxi, Deus e Giovanni Battista ti torrint sa vista. A bortas naraus, ma che, che mi bius, eppuru ddu scit ca deu dd'apu stabiliu etotu custu. Ca funtzionat? Si, che fa bene. Ma genti meda ddu fadiat fustei? Eh, genti meda, segundu si cumenti, antzis imoi non mi nd'andu a mancu a bitiri mai, nci nd'at calincunu ateru puru chi ndi fait e quindi, a candu innoi costumant a bitiri pipieddu, pitius e genti manna puru, poita nant ca una persona podit portai unu tesinanta aici, non totus, ma calincuna persona nc'est chi portat custu custu cugliau, naraus, bastat a ddu castiai e una persona ddi pigat subitu, ca ddu bivi est falsa, ma però totu contus ant essi.